Oh, oh, hwn. Sorry gweld unrhyw beth o hwn. Um, cyfres 2, golau dŵr. No comment. Y sŵn. So mae'r llun hyn yn neud i fi dimlo. Y golau, cyfres 1, uh, y cigydd, mae'r wisg na yn haunt o fi bob dydd. Mae ffrind gyda fi sy'n hala'r llun yn i fi unwaith y mis i wneud i fi chwerthin. Waw. OK, um, y gwyll. Wy'n cofio um, hwn oedd y job cyntaf nes i gyda gwallt um, blond. A fi'n cofio meddwl o'n i'n edrych yn amazing yn y check shirt. Oh, 35 diwrnod, right? Mae'r gwallt na yn neud fi deimlo'n drist dros ben. Y, y S4C drama cyntaf nes i erioed. O, oh, Pili Pala! Yn rhyl o'n i'r diwrnod na gyda'r Catrin Mara, wonderful woman. A Cadi a Fawn, Craith. Craith. Craith cyfres pedwar. Fydden ni'n licio gwneud Craith o cyfres pedwar, please.